Tuni in chate ho kum lhung kei kei ja themjil la i kalsonna ho, pachanna nei ho hi thil neocha cha la pe ding hin kiti ji ahi jeh chun, chate ho min hi hin sim inge kati. Hiche kahin jih ho jong hi mihing akihi ji jeh in, doh hai, i hai aum jin, alhasam aum jin. Hetkhel aum jongle, nu le pa te ho lungdong mo lou hela in sei ji diuvin, masan themna kahin nei jin, alungsang le alunghang lou i um jin din, kei ja ahipoi ti jiuvin na. Hijeh a chu kiphalam lou hela kahin simdoh hi ajao lou ama jongle ihin sei diu ahi ti chu amasa hetsahna kahin nei in tin. Prize hop ding ahi jeh in phat sot tah jong kilah tah in tin chate ho. Exam a pass hin nei ho, chapang ho sese simlhahna hin nei kati. Kahin nei teng le, hilanga hi hung kibol thuthu diuvin chate sese. Min kahin phah sese, hilanga hin hung doh thuthu diu ahi ti chu hetsahna kahin nei tante. Amasapen in Thangsangchung, abana Ngulginthang hin tin, abana Lamneiching, Neiphiba, Thinglhunthem, Haotinlen, Nemlunhoi, Chingboikim, Chinhoijem, Vaneinga, hung doh thuthu bou. Thangbunsem, Thangbunsem, Hoijanei, Lamneichoi, Hinlalmon, Hamminsang, Lalchunglen, Thangmonlal, Ngambunsei, Chonglunphel, Thangneichung, Lenzahao, Seiminthang, Yeminlun, Haogoulen, Seiminhao, Kimchinthem, Nemlunhoi, Thangboilen, Tingngaihing, Kamlunmon, Lengunthang, Tingneihoi, Lengneichan, Hoineichong, Hoithenkim, Haochunglen, Lalboilun, Kimlunthem, Lalminhao, Thangbunhao, Nemsangpui, Kimboithem, Thinglunnem, Thangchungnung, Thangvanglun, Nemparhoi, Hoingailam, Joilunthem, Ngamsanglun, Kimremnou, Nemthenkim. Tua kasimna chu chapang aumlou um le, a insung mite ahung la thei um le, ijat soh kei diu ahi jeh chun, hung la thei diuvin hetsahna kahin nei e. Tua kahin sim cheng cheng hi class 10 phalou lai chate sese ahi e. Ajao lou um mai mo. Tuin abana la cheu tin. Class 10 exam pass ho, chuho chu hin sim phong kit inge kati. Ningkum a exam ana pass ho, Chonminthang, Haogoulen, Haogousang. Hicheng chu class 10 exam pass ahin, Haogoulen le Haogousang hi amani umlou hijeh in, a insung mite hon hung lah peh dingin kahin hetsah uve. Abana la cheu tin class 12 hin chai ho, class 12 chan hi kipe hi jeh jeh in kipa thilpeh. Haominlen, Thinghoinei, Vaneiching, Thangkhanlen. Thinghoinei le Haominlen, nangho hung kit pon, a insung mite hung kit uvo. Vaneiching, Thangkhanlen. Oh no. Hailei jong kana hai kit uvin, hailei jong kina hai kit uvin. Second hi mi ni aumin, Nu Thingnem, Nu Haneilam second, amani 43 veivei kai hon e, ka ono. Third hi hile Nu Lamngainem, Ngelcha, 39 vei na kai jin third na hi e. Tuin, tuchung conduct a jong eipanpi u, women ten jong advisor a nakimang Pa Seilun. Nunga chung kipa um te. Abanin, tuni council secretary a eipanpi u Pa Seilun. Tukum hi, BA cha hi kahin pol le kahin pol mo uvin nute ho hi. Hijeh chun BA ahilou le graduate cha hi memento hon kisem lou ahin, nikum ti ding dan tin. Pa Letgimthang hi kum 27 vei chate nikho iman nauva hin ama hin Pathen phatna jalin, service khat ahin mu in, regular hi lai jongle, chujeh a chu nute ho hin kipa thilpeh ti le memento khat hi kahin sempeh u ahin, hiche chu khatvei simphongna hin nei ing katin. Pa Letgimthang lang hung doh paipai in lang. S Konongphai, IPMC, 2025 Women Society, Memento, Pa Letgimthang Haokip, kum 27 lhinna chate dinga maicham sempehna nikho a, Department of Education noiya Hindi Primary Teacher tohmun nahin mu hetjingna dinga kipana jal a kahin peh u ahi. Pakai gin jeh in mihem in thilse apeldoh thei je. Proverb bung 9 chang 9 na. Date 5 January 2026, presented by Women Society. Chu nute hon nahin pe diu. Tuchung, chate nikho a speaker a eipanpi u Pastor pa, ama hi memento khat kahin sempeh uvin, chujongle tuni a maicham hung lut ho semse toh hin Pastor pa hi kipa thilpeh kahin pe diu ahi. Simin kate, S Konongphai, IPMC, 2025 Women Society, Memento, Pastor Thangchangam John, kum 27 lhinna chate dinga maicham sempehna nikho a, ngailutna neitah a kin thempu a neipanpi jal uva kipa thilpeh a kahin peh u ahi. Proverb bung 9 chang 9 na, mihem in, Pakai gin jeh in mihem in thilse apeldoh thei je, presented by Women Society. Hichu ahi e. Tuin abana nache paipai utin, tukum ningkum, kum 2025 a khutsip tonga eipanpi teni, Nu Themdohoi le Nu Kolneikim. Amani hung doh hen le chun kipa um inte. Khutsip dong teni tailou, adang sese hin pon ve adong keu kha kan kilau ving. Chuchu kahung kikhopi uve. Khatvei apat ahi chu khatvei kave ping e na. Prize kan hop nau hi lang, ngai ma ka to na ho chan jui tante ke pa. Chate ho jousen, i kipa soh kei nau vai mo? Kipa um e na. Hibang leiset boina hahsatna tamtah ho lah a eihon phat thobeng tah a Pathen angsunga maicham isem khom uva, kipah tah a eiumsah uva Pathen hijeh in, jonna chan geiya eipui uva Pathen amasapen in thangvahna pe masapen utin, kipa thu kahin seina dinga khatna hin sei jeng inge, tamtah seilouvin. Chate nikho kum 27 chan gei ihin man nau ahin, ahung kigondoh nikho a pat a tuni chan geija hin jui jinga, laiya itohsah ho tehse ho hi na, tunia Bible eisimpeh ho chu, amaho khanglai a kona hita chu kimang manga tunia hi amaho thilgonna chunga tunia eiho chapang hon, amaho chate hon tunia amaho toh uva kitoh u hi. Hijeh chun hitobang chate nikho hin gongdoh a, nute ho, mi masa ho jouse, amasapen in jana kahin pe in, amaho chunga kipa thu kahin sei in ahi. Anina a tuni nikho a chate nikho hung kigon a pat a, nute, kum 2025 sunga mopo a nute ho, amaho makaina loija, chate nikho iman nau ahin, lolhin le na tamtah um jongle, tunia lolhing tah a iman thei nau ipi jeh ham iti ahile, tunia kin thempu a eipanpi uva, chuteng le phat vaihom a eipanpi ho, kou lamkai te ho jal ahijeh in, ani channa, tunia kin thempu a eipanpi pau chunga jong kipa thu nute jouse aleng in kahin sei in ahi. Chule tunia vaihom a eipanpi uva, advisor pu jong, akingansena jouse a lolhing tah a eipanpi jeh un jong ama chunga kipa thu kahin sei in ahi. Athum channa, kigong jongle achat lo ding le hiche lai hall muna nomtah a kikop khomna diu in bolpeh uva, in gontuppeh uva, chate ho chung jouse a, nute jouse thalheng in kipa thu kahin sei jin. Hoitah a chulai hall in sempeh uva, chulanga lim kikapna ding ho jong hoitah tah in eisempeh uvin. Chate ho hi aphet mama jeng uvin. Nute kilhasam jongle chaten pan alah na jal uva tunia hi alim noija nomtah a, nu le pate katou thei uva, nangho jong nomtah a Pathen ivahchoi khom thei u hijeh in, chate jouse chunga nute jouse thalheng in kipa thu kahin sei kit in ahi. Anga channa a chun, tunia program a min chong ho jouse, taona mang hihen lang, vahchoi lasa hihen lang, Bible sim hihen lang, maicham luidoh hihen lang, houlimna phatna, houlimna eimanpeh ho, phat mang ho jouse chunga nute jouse thalheng in kipa thu kahin sei jin. Achaina pen a, tunia hall mun a hung kipolut thil le lo ho jouse hi, chate ho, nangho makaina noiya chu ho jouse jong hi, aum umna a i umsah kit diu hijeh in, khangdong ho jouse Pakai min in temna kahin nei jin, kin ho hung kichai teng le, nangho mopohna jal a hiche thil le lo ho jouse hi, aumna ding dol dol a nei koipeh kit diuvin jong, nute ho thalheng in khangdong ho koma temna le taona kahin nei jin ahi. Chule achaina pen a, tuni i thupi bang uvin, Pakai kin jeh a mihem in thilse peldoh ding thei e ti thupi mangcha a, kin thempu pan eitilkhouna bangin, ahung lhung kit ding kum 2027 ho damtah a imu uva, kum 2026 sunga chate jouse Pakai ging jinga thilse jamsan a thilpha bol thei cheh dingin thupi itahdoh doh kilhon in, Pathen in chate jouse umpi intin, phat Phatthei naboh tauhen, keima phat chan chu tante. Tuhin, kipa thuseina mite chairperson a konin nei tauve. Tua hi aban a cha chu oi tah in chate ho jouse nalak a ilusah dingin phat kape tauve. Sah chai chai tiu kei gel ding talouva, Pu Seingamin kihen thadohna taona in nei ding ahi.